Yo, j'écoute les bruits produits par tes organes, rien qui vaille. Ton autodérision t'a amené à l'autodestruction. L'alcool et la drogue t'aident à faire l'autruche aux dépens de ton organisme. T'es juste en pilote automatique, ton herbe va couler seulement pour paraître. De tes actions sort pour l'instant seulement une collaboration avec des gorilles gorgés de poison. Tu veux heurter par ta grossièreté hideuse, illogiquement tu t'enfonces tel ton mauvais karma qui sévit. T'es juste ignorant de l'amour, moins inspiré, animé par l'inspiration créatrice. Je suis pénétré dans ma poitrine ce nouvel air qui fait naître dans mon cœur la joie. Mon karma se dessine comme un mandala d'où figure l'univers, une autre manière de finir à l'envers.